Neka su evanđelja govorila o unutrašnjem putu, o carstvu Božjem u čoveku, ne u crkvama. Druga su prikazivala Isusa kao učitelja koji ne traži slepu veru, već spoznaju u tišini. Takva evanđelja nisu bila podobna, jer nema koristi od naroda koji misli sam. Nema koristi od čoveka koji zna da ga Bog već voli, bez posrednika. Zato su evanđelje po Tomi, po Mariji, po Judi proglašeni opasnima, jer nisu tražili pokornost, već buđenje, i zato su skrivena. Nisu samo tela spaljivana, spaljivane su istine.